Plac zabaw dla dzieci, zewnętrzna siłownia, nowe alejki i oświetlenie, mała architektura i mnóstwo zieleni, a w środku fontanna. Tak teraz wygląda Park Powstańców Warszawskich w Słupsku. Po kilku miesiącach zakończyła się rewitalizacja tego miejsca. Choć poszczególne urządzenia w tym podświetlana fontanna czekają jeszcze na odbiór techniczny, mieszkańcy okolicznych ulic już teraz chętnie tam spędzają czas. Obok stworzenia części rozrywkowej uporządkowano też część oficjalną, której głównym elementem jest pomnik Powstańców Warszawskich. Plac przed pomnikiem został wyrównany, a wokół pojawiły się nasadzenia. Park, między ulicami szereg szeregów i partyzantów, to jeden z trzech, które w ostatnich miesiącach zmieniły się w ramach programu rewitalizacji starówki i podgrodzia. Wiosną do użytku oddany został park Waldorfa, a pod koniec ubiegłego roku po modernizacji oddano do użytku Park Sienkiewicza. Prace we wszystkich tych trzech miejscach kosztowały w sumie 4,5 miliona złotych. W trzech parkach powstały nowe aleje, oświetlenie i ławki, tereny zostały uporządkowane, pojawiło się też dużo zieleni. W parku powstańców warszawskich odtworzono fontannę, drugi taki obiekt stworzono w parku Waldorfa.